ne girişi ya, Allah Allah. İki animasyondur aynı girişi yapıyor, sıktı artık be. Neyse, animasyona geçecek. Ananı. Bak Xenix'i. Bir daha benim enseme vurursan vallahi seni top yaparım. Aga onu boşver de yarın gezi varmış. Ne gezisi? Ne? Evet çocuklar, biletleri aldınız mı? Hocam ben aldım. Hocam bana da verdiler. Harika, o zaman diğerleri de almıştı. Hadi gidelim. Oğlum bu Amerika'nın otobüsü değil mi lan? Xenix'i gel yanıma otur. Tamam geldim. İçerisine öyle nene kokusu gibi lan. Boğuluyordum içinde. Doğanın kokusunu alıyor musunuz çocuklar? Hocam vallahi hiç koku alamıyorum. Ömer otobüsü öyle bir salmış ki. Yo, ben bir kere sanmadım. Yalan söyleme lan, koku buraya kadar geldi. Çakacağım bir tane bak. Çocuklar tamam, kavga etmeyin. Dal bulun da ateş yapalım. Oğlum buradan nasıl dal bulayım ben ya? Ne oluyor lan? Orada kim var lan? Lan! Seni gördüm, çabuk ortaya çık. Aga kimle konuşuyor? Aga şurada az önce hareket eden bir çalı gördüm. Aga boş ver ya, sincaptır. Doğru söylüyorum, ben gidiyorum. Orada dal mı var lan? Hı? Oğlum bir tanecik dal benim neyime yarasın ya. Daha fazla bulmam gerek. Evet çocuklar, dalları topladınız mı? Hocam ben kamyon dolusu dal getirdim. Yok ebesinin kayınvalidesi. Hocam Türkiye'nin genelinde o kadar dal yoktur. Ya var, inanmıyorsan arkama bak. Hocam vallahi az önce burada bir sürü dal vardı. Yemin ederim. Neyse biz de ateşsiz devam ederiz artık. Drak nerede? Arkadaşlarımı rahat bırak. Zaten arkadaşlarına zarar vermeyecektim Drak. Ben seni istiyorum. Seninle savaşmayacağım ama başkası yapabilir. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Xenix'i bu senin çikolatanı yemiş. Ya senin ikisi de... Diğerleri nerede? Yeter ama lan. Bir planım düzgün gitsin ya. O zaman artık bunu yapma zamanım geldi. Siz kimsiniz, bana yardım etmeniz gerekiyor. Drak yarın buraya düşecek biliyorum. Bu yüzden oraya düştüm, onu direkt öldürmenizi istiyorum. Neyse yarın görüşürüz.